Bersama saya lagi, saya Diamond. Saya menunjukkan dua cara tutorial sepatu es. Ini guys. Caranya gampang. Kalian cuma ngencana atau anvil. Ini sepatunya seperti ini. Kalian cuma butuh sepatu terserah. Mau sepatu ini kek, mau sepatu ini kek, mau sepatu ini kek, mau sepatu ini kek, mau sepatu ini kek. Nggak apa-apa, yang penting sepatu, jangan topi. Yuk. Encanya adalah jalan es. Gampang. Ini tinggal pakai, kalian harus jalan di air seperti ini ya. Nih, es kan biasa seperti Frozen. Nih, yang memainkannya adalah versi 1.1.3 dan yang pertama, kalian itu cuma cari channel ini di sini. Ini guys, ini dan ini. Di sini di atas berwarna oranye dan merah, warna merah. Saya membuat percobaan nih. Durasi ingin mercon firework, kembang api panah. Saya mau lihat video ini. Ini gampang guys, kalian cuma panai tes-tesnya doang. Yang banyak, yang sedikit, jadi nggak bagus. Nggak bagus untuk pertumbuhan. Aneh-aneh. Wayang-wayang. Anjay. Banyakin. Jangan sampai lelah istirahat. Oke, seperti teman-teman panah api. Gantian. Wow, mercon kembang api panah guys. Wayang. Yang besar api nih, yang seperti ini loh. Loh, ada api-apinya nih. Seperti api no kembang api itu emang api. Sekian bagus, kalian bagus, like dan subscribe dan komen banyak mungkin. Bye. Jangan lupa bikin rumah di depan sungai biar dan jalan air pakai es. Udah, bye.